Bacut keu ayat. Masalah masjid nyang toe, teutapi na peubatas. Na pageue adakala kru. Sistem A peunoh, masjid B, B peunoh. Ya, apakah dibolehkan na ta'adud bila masjid jih ka na fungsi, masjid nyoe ka na fungsi? Meunan nyan. Ta'adud masjid kon bak imum chik, kon bak gampông. Lam saboh gampông peuet boh komplek. Komplek nyan tapageue ngon beuton mandum-mandum. Nyan peuet boh, nyang meunan saboh-saboh komplek nyan na ka troh ureueng 40 droe. Tapi pageue gampông, kon pageue lampôh. Lagèe komplek ASEAN, komplek PIM, dipeugah komplek na saboh gampông, komplek ASEAN saboh komplek, komplek PIM saboh komplek. Ya, di dalam nyan mustautin mandum. Dan na 40 droe. Nyan saboh sur nyan ka kira saboh mahal iqamah. Walaupun keuchik, saboh keuchik, man peuet boh gampông nyan. Ataupun meunyoe neujak dalam uteuen, dalam glé sinoe, na glé nyang rumoh ureueng karet ataupun ureueng sawét saboh-saboh tumpôk. Inoe saboh tumpôk rumoh, 40 boh keuluwarga inan. Idéh saboh tumpôk rumoh, 40 boh keuluwarga. Nyan limong boh tumpôk rumoh nyan saboh gampông, saboh desa. Nyan tiep-tiep tumpôk rumoh nyan adalah saboh karya kheun. Walaupun man limong boh saboh gampông. Jadi gampông nyan kon karya dan gampông nyan jeuet karya. Jadi na meupat-pat iduek gampông nyan keu karya, na meupat-pat iduek gampông nyan kon karya. Jadi ka asai ka tiep-tiep gampông mandum karya. Di karya nyang geumurit sinoe adalah kumpulan rumah. Kumpulan rumah gampông nyang sinoe saboh keuchik. Nah, nyang laén, laén takrif. Jadi jinoe saboh kumpulan rumah limong boh keuchik, nyan saboh karya keu nyan. Ataupun bila takheun karya, karya mutasilah. Huköm karya nyang saboh. Keujadian bak tanyoe nyoe, hana cot, hana sur. Mana sur hana pageue, hana pageue gampông. Dan hana peumisah. Mana peumisah hana kueh parék, pisah gampông blah noe ngon gampông blah déh. Nyoe kueh parék, pisah gampông blah noe ngon gampông blah déh. Nyoe ka na sur kheun. Jadi sur itu adalah peumisah. Manek, maniah, ha? Tukang halang ureueng nyoe bèk hubong keudéh, ureueng jih bèk hubong keudéh. Keu sur teumpat boh broh kira sur. Krueng nyang hana hubungan kira sur.